Dawtmi nu le pa u le nau hna nan dam cio hna maw? LCBN thawngchimnak in nan kut kan in tlaih hna. 2022 October ni 18 zinglei thawngchimnak kan nei lai. Kan chim dingmi thawngtlang ta cheukhat hna cu Matupi peng fimcawnnak lutlai U Tin Luai cu CDF Matupi nih kan fimtawl tiah an thanh. Pating ah mino pakul hrawng cu PDF he nan i pehtlai tiah an tlaih hna. Ukraine tuknak ding ah tiin missile le drone pawl cu Russia sin ah Iran nih kuat a timh. Cia-ing Seihci ah bawmhnak pek ding in a kalmi sac ralkap an kah hna. Major tal in pahlei ruk an tlaih hna timi thawngtlang tar le thawngtlang tar dangdang hna an si lai. Thawngchimnak ah kan lut colh hna lai. A hmasa bik ah Pating ah mino pakul hrawng cu PDF he nan i pehtlai tiah an tlaih hna timi thawngtlang tar ka chim lai. Ayawady ramṭhen Pating khua ah October ni 14 thawk in tiva ral ah a ummi khua ah mino pakul hrawng cu PDF he nan i pehtlai tiah an tlaih hna kong thawng theih a si. An tlaihmi hna hi pa an tam khun i nu zong an um ṭhiamṭhiam. Sidor private inn a tuahmi hna zong an i tel tiah theih a si. Pating ah tlaihkhihnak an tuah hi nithum hrawng aa pehzul cang. A hlei in mino hi an ngiar khun hna. PDF phu pawl he pehtlaihnak an ngei tiah an tlaih hna kong cu tlaih a tongmi chungkhar hna sinin theih a si. An tlaihmi hna cu nitlak thlanglei ralkap sakhan pakhat ah chekhlatnak an tuah hna caah chungkhar he zong an i pehtlai kho hna lo tiah theih a si fawn. Ukraine tuknak ding ah tiin missile le drone pawl cu Russia sin ah Iran nih kuat a timh timi thawngtlang tar ka chim lai. Ukraine dohnak ding caah Iran nih Russia sin ah hriamnam a kuat lai ding kong a fehter cang. Missile bomb le drone pawl kuat ding ah a thli tein lungtlinnak an ngei tiah American le phufonh hna in rian ngeitu nih a chim. Russia nih Ukraine ram cu luhhnawh in a dohnak ahhin raltuknak hriamnam le hmanrua cu an chambau ngaingai cang. Cucaah Iran nih Russia hriamnam a bawmh dingmi nih hin Russia ram cu a bawmhchanh ngaingai lai tiah American cozah nih cun a chim. Russia nih drone a doh hna lioah Ukraine ram nih an thlakpiakmi drone chungah hin Iran drone zong an i tel tiah Pentagon i rian ngeitu hna nih an fehter. Iran nih Russia hriamnam lei a bawmh. A bawmhmi hriamnam hna kuat thlu zau ding in rian ngeitu hna cu September ni 18 ah khan Russia ram ah a rak kuat hna zong theih a si. Kilometer 300 in kilometer 700 tiang a kap khomi Iran ramchuak missile bomb phun hnih hna cu Russia sinah a kuat kong theih a si. Cun Shahed le Mohajer 6 drone hna cu a kuat chih kong zong American nih a chim. Iran nih a kuatmi hriamnam hna cu Russia nih si a thuh hna i Russia min a ṭial kong zong theih a si. Ukraine nih cun raltuknak hmun ah Iran siammi drone an hmuh ruangah Iran ambassador he i pehtlaihnak cu an dorh deuh tiah theih a si. Matupi peng fimcawnnak lutlai U Tin Luai cu CDF Matupi nih kan fimtawl tiah an thanh timi thawngtlang tar ka chim lai. Chin ramkulh Matupi peng fimcawnnak lutlai U Tin Luai cu CDF Matupi nih kan fimtawlmi a si tiah October ni 17 ah CDF Matupi nih fianternak an thanh. U Tin Luai cu October ni 16 ah Matupi khua a umnak inn ah an kah. CDF Matupi nih fianternak an tuahmi ah U Tin Luai cu sac rianṭuannak pakhat a simi fimcawnnak kha rianṭuan kho ding in a bawmtu nan CDM pakhat a si i CDM a tuahmi pawl kha phun tampi in a tlerhkhawn hna i nan CDM tuah ding in a hnek hna. CDM a tuahtu cazin pawl kha sac sinah a phuan i ralkap hlun Major Win Naing he i fonh in CDM a tuahmi lahkhah pawl kha an ei tiah a langhter. CDF Matupi nih U Tin Luai cu ca in voithum siseh, bia in siseh voi tampi ralrin an pek ko nain a zul lo i CDF Matupi kha a kan tlerhkhawn chinchin tiah an ṭial. Cucaah CDF Matupi nih mipi leirawitu a si tiin an fimtawl kong cu CDF Matupi cathanh chungah hmuh khawh a si. Cia-ing Seici ah sac ralkap bawmhnak pek ding in a kalmi sac ralkap hna cu an kah hna. Major tal in minung 16 an tlaih hna timi thawngtlang tar ka chim lai. Karen ramkulh Cia-ing Seici peng Take khua pawng ah sac ralkap pawl cu KNU kuttang phu le PDF pawl nih an kah hna i Major tal in ralkap 16 an nung in an tlaih hna tiah Karen ram hrambunh PDF phu sinin thawng theih a si. Sac ralkap pawl cu KNU Brigade paruk kuttang le Red Dragon phu nih October ni 15 zanlei suimilam 3 hrawng ah voihnih an kah hna tiah PDF pawl sinin thawng theih a si. Kahdohnak hi October ni 15 ah suimilam 2 a rau i October ni 16 ah suimilam 6 chung kahdohnak a fak. Kahdohnak chungah number 358 in ralkap paruk an thi i major pakhat, captain pahnih le warrant officer tal in ralkap 16 hriam he an tlaih hna. Sac ralkap 23 an zaam tiah an thanh. Kahdohnak chungah MA1 rifle zun sarih, MA2 rifle zun hnih, MA3 zun sarih le MA4 zun hnih, 60 MNM bomb kuan tel in hriam tampi an lak khawh tiah KNU le PDF nih an thanh. Rawldawr ah Wandrin peng khuabawi le a hnuzul pakhat kahthah an tong timi thawngtlang tar ka chim lai. Mandalay ramṭhen Mithila pengkomh Wandrin peng ah khuabawi a ṭuanmi le a hnuzul hna cu khualuhnak keih le dengue datsi dawr kar Shuihni rawldawr i rawl an ei lio ah WTRF phu nih October ni 17 chun hnu ah an kah hna tiah thawng theih a si. Mah kahdohnak ruangah cun Wandung khuabawi zung i High Values Target U Caw Mu U peng khuabawi le a hnuzul pakhat an thi tiah a chim. Khuabawi le a hnuzul pahnih cu an kah hna i pahnih cu an thi, pakhat cu Mithila sii-inn ah an kalpi tiah Wandung Township Revolution Force chungtel pakhat nih Melet Atana a chim. A thimi U Caw Mu U cu mipi hna sinah phungning loin phaisa halnak, phungning loin hremnak hna atu le tu a tuahtu a si tiah an chim. Mah khuabawipa cu a hlan ah hin palik phu chungah palik bawi chang in rian a ṭuanmi a si i atu ahcun khuabawi zung ah aa ṭhialmi a si tiah theih a si. Taṭhung i sac phu fonh checkgate cu a voihnihnak kahdoh a tong i minung pathum hliam an pu timi thawngtlang tar ka chim lai. Mun ramkulh Taṭhung peng, Ciapang khua, Shuitan Luntu keih pawng ah a ummi sac checkgate cu a voihnihnak kahdoh a tong i sac chungtel pathum hliamhma an pu tiah thawng theih a si. October ni 17 zing suimilam 10 le minute 50 hrawng ah sac chungtel an tlinnak hmun mah checkgate ahcun thazaang 10 reng lo simi hriamtlai phu nih mawṭaw he ra in an kah hna. An kah hna caan ah hin bom le hriamhme pawl in an kah hna. Bom cu an keih chungah a puak lo tiah theih a si. An kah hna lio caan ah hin kaphnih in i kahnak cu a si lo, kapkhat lei lawng in kahnak mi a lo tiah tualchung mi pakhat nih a chim. Mah kahdohnak cu Taṭhung mipi vengtu ralkap phu le KNLA phu fonh hna nih an tuahmi a si tiah KNLA lei nih fehternak a chim. Mah kahdohnak ruangah cun sac ralkap pathum hliamhma an pu i sii-inn ah an kalpi hna. Kahdohnak a dih hnu ah sac ralkap checkgate an tuahnak hmun pawngkam ah sac ralkap nih hriamngan hriamhme he an kah caah tualchung mi hna cu leng ah chuak in i chok ngam loin an um hna tiah thawng theih a si. A luancia September ninga zan zongah sac ralkap checkgate cu KNLA Taṭho mipi vengtu ralkap phu hna nih 40 mm in an kah i sac ralkap hliamhma a pumi an um tiah Taṭho mipi vengtu ralkap phu nih thawng a thanh. Buṭilin peng venhimnak i minung an i thlen lio ah kahdoh a tongmi ralkap pahnih hna cu an ruak an vui cang hna timi thawngtlang tar ka chim lai. Kan ramṭhen Butilim peng Dantain khua ah MDF battalion pahnih ṭekkhuai pathum venhimnak sakhan in ralkap pahnih hna cu duty an hngahnak caan ah kahdoh an tong i ralkap pahnih an thi. A thimi hna an ruak vuinak service cu October ni 15 chun ah an tuah tiah thawng theih a si. October ni 15 zing suimilam 5 hrawng ah Butiling khua in a chuakmi thazaang 100 deng a simi sac ral lamsialnak nih MDF venhimnak sakhan cu hriamngan hriamhme he an kah hi a si tiah MDF nawlngeitu Sojing nih Melet atan ah October ni 15 ah a chim. Dalan thawngpeknak ruangah sakhan hmunhma cu ṭha tein an theih i a kan hngahmi a lo tiah a chim. Zinglei ah khua in rianṭuan ding in a chuakmi tualchung mi hna zong an tlaih hna i an hren hna. Cu hnu ah kanmah venhimnak phu duty hngah kan i chawn lio caan ralkap cheukhat an ih caan ah a kan kah. Ralkap cheukhat hna nih tualchung mi an zaam i an luatnak ding caah kham in an kah ve. Anmah pahnih cu an kah cangka hna in ralkap pahnih an thi. A hnu ah ralkap pathum hliamhma an pu chap ṭhan. Atu an kahdohnak hmun hi hmaisuang venhimnak sakhan hmunhma phun a si tiah a chim. Venhimnak sakhan phanh hlan ah sac ralkap pawl cu ra kho lo dingin bomb pawl kan tarh nain dalan thawngpeknak ruangah kan ruah lonak hmun in kahdoh kan ton hi a si tiah a chim fawn. Mah cu ni i a thimi MDF ralkap Ku Wei Yan U le Ku Phyu Ku Ku Aung pahnih hna cu MDF phu chungtel hna pinah tualchung mipi cheukhat hna he ruakvuinak an tuah tiah thawng theih a si. Natalin ah ralkap bawmchan dingin a rami sac ralkap cu bomb puah hnawh an tong timi thawngtlang tar ka chim lai. Tayawati pengkomh Natalin peng chung sac ralkap bawmchan dingin a rami sac ralkap hna cu lam tanṭim ah bomb puah hnawh an tong tiah MRF Natalin nih thawng a thanh. Pimakhawng khua le Bama Sinsue khuakar sac thazaang 40 hrawng ke in ralbawm ding ah a rami hna cu October ni 15 chun suimilam 11 le cheu hrawng ah Padeta bomb lungthum in lam tanṭim ah an puahhnawh hna. Sac lei zong nih hriamngan hriamhme he an kah ve hna i hnu ah an pil ṭhan hna nak kong cu MRF Natalin nawlngeitu nih a chim. Minpia ah thazaang chep ding in a kalmi sac rallam sialnak cu AA nih bomb an puahhnawh hna timi thawngtlang tar ka chim lai. Rakhine ramkulh Minpia peng Buping khuapawng a tanmi sac rallam sialnak pakhat cu AA nih October ni 17 chun suimilam 12 hrawng ah bomb an puahhnawh hna tiah thawng theih a si. Bomb puahhnawh a tongmi rallam sialnak cu Minpia khua thlanglei mengkhat le cheu hrawng aa hlatnak Cetsin hlei cung ah a ummi sakhan thazaang chep ding in an kal lio ah Buping khua chuahnak ummi hlei pawng ah bomb puahhnawh an tong tiah tualchung mi pakhat nih a chim. Sac ralkap thazaang cu fiang in theih a si lo. Anmah cu Cesin hlei ah hmunhma an khuar i thazaang chep ding ah an kal hi a si. Mah thazaang chep ding in a kalmi hna cu AA nih bomb an puah hnawh hna. Sac ralkap a thimi le hliampumi zong an um kho men tiah a chim. Cu pinah kahdoh an ton hnu in meithal thawng hna zong a chuak. Minpia khua hrambunh simi Khamaya 541 battalion in hriamngan in voithum an kah. Kahdohnak cu a chuak lo. Bomb puahhnawh an ton caah an thin a phang i minute 5 rau kah thlorh in an kah tiah a dang tualchungmi pakhat nih a chim. A luancia October ni 7 chun suimilam 12 hrawng zong ah Cetsin hlei ah a ummi sac ralkap sakhan cu AA nih an kahdoh i sac ralkap pariat an thi. Hliamhma pumi cheukhat zong an um tiah AA nih mah cu ni zanlei ahcun thawng a thanh. Natmoh peng ah Dalan fimtawl ding in an kal lio ah kahdoh an tong i sac ralkap pali an thi timi thawngtlang tar ka chim lai. Magway ramṭhen Nepmoh peng sac thawngpetu pakhat fimtawl ding in an kal lio ah PDF pawl le sac kar ah kahdohnak a chuak i sac ralkap minung pali an thi, hriamnam pahnih an lak tiah thawng theih a si. October ni 16 zan suimilam 9 le cheu hrawng ah Nepmoh peng Phettoyi khua ah Dalan tiah kawh auhmi pakhat cu fimtawl ding in an kal lio ah kahdohnak a chuak i Dalan cu fimtawl manh loin a um tiah Pitanu hmunhma mipi vengtu ralkap chungtel pakhat nih a chim. October ni 16 zan ah a si i sac le ralkap thazaang pariat hrawng an si. Kahdohnak cu minute 20 hrawng a rau. Mipi vengtu ralkap kan zate in him tein hnu ah kan pil kho hna. October ni 17 ah sac ralkap motor pahnih he thazaang an chep tiah a chim. Kawhkarei ah electric mei ngah ding in chungkhar pakhat nih thongkul le thonga an pek timi thawngtlang tar ka chim lai. Karen ramkulh Kawhkarei peng khua cheukhat hna ahcun electric mei a ngah cang caah electric mei ngah ding in cun chungkhar hna inn kip ah phaisa halnak a um tiah tualchung mi sin in thawng theih a si. October ni 33 thawk in electric mei a rat ṭhan hnu ah khua upa cheukhat hna nih mino hna hmang in innchungkhar pakhat ah phaisa thongkul le thonga an hal hna tiah min langhter duh lomi tualchung mi pakhat nih a chim. Atu bantuk in mei ngahnak ding caah phaisa an halmi hi zei phu nih dah an fialmi hna a si ti zong atu tiang ahcun fiang in theih a si rih lo tiah tualchung mi nih an chim. A luancia August ni 20 zong ah sac ralkap nih hriamngan in kahthlorh in an kah caah Kawhkreh khua, Kawhnoih khua le Ankalaw khuakar ah a ummi electric tungpi pahnih a khen i mei a rawhnak hi thlahnih deng a rau cang. Paoh peng i border siaci pakhat sac nih a hngawngtan in an thah timi thawngtlang tar ka chim lai. Magway ramṭhen Paoh peng Tiknginawng khua ah border a ngeimi siaci pakhat cu sac ralkap nih October ni 17 zinglei ah an tlaih i a hngawng an tan i an thah tiah tualchung mi sinin thawng theih a si. Kum 43 simi Ku Saw Ṭhum Mu cu Tiknginawng khua ah Pingyamu timi minbunh in border pakhat a ongmi a si. Amah cu zing suimilam 10 hrawng ah thah a ton hi a si tiah tualchung mi pakhat nih cun a chim. Tiknginawng lamchuahnak ah tlaih a tong. An thah hi zing suimilam 10 le minute 15 hrawng ah a si. Sac ralkap le Bisawṭhi nih an tlaih i an i kalpi. Zei battalion in dah an si timi cu theih a si lo. Ahohmanh nih a pawngkam ah naih ngam a si lo i sac lei thazaang zong 80 renglo an si tiah a chim. Tiknginawng khua in mengli hrawng aa hlatnak ah a hngawng cu an tan i a lu cu Ṭawngmih khua cacawnnak sianginn ah an thlai tiah a chim. Mah sac rallam sialnak cu Ṭawngmih khua le Tinginawng khua pawngkam ah an tuah i mahka khua pahnih hna in khuami thongkhat renglo hna pinah a pawngkam i a ummi khua hna in khuami hna zong a himnak hmun ah an zaam hna tiah thawng theih a si. Kan thawng chimnak a hramthawk in a dih tiang a kan zohpiaktu le nifatin in thazaang a kan petu nan zate cungah kan i lawm.